Omanyete, bono tindi gotenda omogati oyo, naende onde bwensi nache igaa. Ense eye mbosa, eh? Inki bono kaye okoebisa gochia bono aye? Eh? Ke yaani naye nki oo osusubarete iga? Naye ngokwanera, inki o- okondigereria igo? Inche bwa inki gwacha korigia iga? Inche naigwa ebikuro nacha korora nki kegenderete igaa. Naye okoebisa gochia nyaro obuete noisanere gochia iga abwo, eh? Abwa, Yaani, kebwese, abanto ake tokoiriata inki inki mokoiririata? Tokoragera tore. Eh. Gese eriragero toro toroche. Mokoragera aye gosibiri inki eke getererete obosio Yaya igo? eye ntwe twarenge ebinto buna biria happy birthday, happy Eh, birthday. happy birthday na emegati? Omwaka. Mbirthday ki abanto bakoria emegati iga? Ekeki ntori go afford inche na omwanchi one. Eh, Bono tobwate omwanchi twagora. oo, aye kebwese, inki kwanza okorigia na omoiseke oyo mwabande iga? Eh? Moise onde okang'ebereria ng'a ngwatigete amang'ana aye, bado nore iga ndoche. Party ki nkoboria? Eparty mogokura ribaga mokoiririata? Moirirete oyonde oyo okorera amariga oka. Party ki eywo mokorera? Ng'oku? Mwamosibi. Ebirthday oyo gose last month twachete igaa, aye okobora kera omotienyi? Nyanchama, Eh. nintete orantebie, naki kebesa agotebetie? Kebesa antebetie, ng'a mwatigaine aye na omorogi, naye okonya komobwati bwati taeteti mang'ana ao. Ng'a naende obwate abasacha abange ekenyoro eke ninche bweka abwate. Inki naende mokorigia komo? Nabo gwantebetie moiso onde mpaka riria kwang'ete chibesa chia okorosia chinchara, oebete. Ontebie ng'a gechemba takori nonye esenti yao. Ngochenchi ng'a naki? Ee moiso onde, ontebie ng'a mwatiganire, naende inki mokorigia nere? Ng'a omorogi eh? Ng'a orogire mpaka Rispa moka momura omwabo, ngwakwanete igo? Ee nabo gwakwanete, inki inki ogokanera? Naende ogantebia mwatiganire, inki naende okorigia nere iga? Mogocha gokura ekenyoro obe abanto twakumire. Kebwese, kebwese. Bono karatiga. Ah, ah. Eh, tena koboria. Kebwese. Ng'otete gokwana inche. Kebwese. Ong'aini oche gonkwanera iga. Kebwese, inki nakogosera? Ntige tontebi, inki nakogosera? Inche mwaise egento mogokwana. Kebwese inki nakogosera? Inche nokorara Ega- boka. Egasi yao nokoragera. Nokorara boka nigo. Niga. Motwate, motwate. Eh, bas, moite, moite. Nabo gwantebeti inki ogotong'ainera iga. Motichie lesson. Eh, eh. Maria. Kei, kei. Motichie lesson. Eh. Maria. Ndoche amang'ana amuya arara. Tari iga iga. Aye kwanza inki okori? Rusia obochafu bwe okiarire. Nyakorera. Tiga. Bono. Gwatebi korusia okoboko. Ekerogo igoro. Onye gotora abasacha ase ekenyoro eke. Esese isiko, esese isiko. Esese isiko, esese isiko. Esese isiko. Eh, naki rispa. Omomura oyo tocheseire ekenyoro eke. Nagotebirie nasoka gochia ekiombe nabo namanya ng'a Oyo nomorogi. mwana otiga entonge yarengerereti Omorogi Tari oteneine. gotoreka atoregete Nagotebi. Nomanya naki acha Eh. ng'umeti kama ati natorekire yaani siku hizi ng'a- Gechemba ng'a atore. nasaba igo ng'a nasaba Nyasaye ande ng'a ng'ambe omuya nacha nagokonya onye rende bono onye twabanyorire by the way nonya momura omwabo nonya isiko abwo ngosoa Oyo nare nacha. onye ntasie ka bedroom yane kanga ng'ike kanderete Anga nobaraire. Anga bedroom yane moraire Oyo nesi but sinacha tigana nere are kabisa. Kwanza mbuya kwa. By the way, Eh. asante tiga Nyasaye akonye nyanchama. Amina. Nakorete nonya nagocha nagokonye goikera igo nekerecha. Ekeni, ekeni. Ah ah. Ekeni kere moyo. Utajua. Yaani bora amanya ng'a momura oyio ochwate ng'a momura noyo ominto momura noyo ominto gwacha kuja hapa tuone kati yako na, na mimi. Umewezwa. Umewezwa. Konya ogonkani. Konya ogonkani. Omorori narong'aina. Okong'aina gocha mwana. Igo igo ori korupara. Igo ose kwa ne chisabu chiao kwagete naki kiabuya gocha. Yaya, antebi love, antebi ananipenda. Maana Mwapenda Mapenzi na gocha ibono. mwana. Yaya, si mapenzi. Mapenzi. Mapenzi Love is iwono. blind. Kula mapenzi. Ekwamonyara, ekwamonyara. Kula mapenzi. Leo utajua Nyancha. Eh, nche, ondangeri nche. Nche ntomanyane naye. Aye sinacha, inki togokwana naye. Eh, eh, oyo ne shetani. Ni shetani. Embori. Ngoja kuleta abasacha mamuro mino nyumba. Togosoka, togosoka. Ngali kwa betu bakachira mstari bitu kuruzele ngiara. Yara sona chirongi kwanza. Ngawa. Noro tubalire kirendo ki nocho. Kaibo muroma bamasoke koruga aenda nyomo, aenda nyomo no Ngoja bana mama mwabo gocha. Hizi papole. Love is blind. Nonya nyancha tomonyerominto. Eh, tako tagongula, tagongula. Nyancha Nche niko maete. Niko maete. Omomuro no kwanza. Mtu atamurangirira masigari. Omomuro no moibi. Eh. Tagongula, tagongula. Moira adi chinyende. Nonyoyo, nonyoyo na bwanze Kabisa. Yabwate omwisi Ote omonyene nyobwate ebirosoke. Inki obanyete? Soka pia soka uchia. Ese ese bwate ya mwabo isiko. Bwata ni wachamna mapenzi inali friend yo mukora. By the way, Nyanchama thank you. Nche nabo namanya enchera omwesiko yachaga iga mwane kare na obopore. Eh. Ng'a ng'a sijui natorekire nakorire ki Nyasaye onkunire, ng'a marogoba Nyasaye antebeti ng'iche nagokonya egasi. Ori nekeni omwesiko oria onchandire sana nagotabeti moisonde. Wa ebikone Njo ripoti bono. namotebeti gaki. Agakana pi bono. Agokani? Eh, ng'a kwanya komotebi kende. Hapana namotebeti lakini noche gechemba. Gechemba nabwate obokong'u. That's why atari konyoma. Omokoro sana. That's why atari konyoma. By the way, thank you so much. Nche nakagerete gaki igo. Ntei bono, onye ntang'ani ane ase eka bedroom. Anga bono ebituruturu biro. Ange Obe. wacha onyora amajabu enyomba yawe ime. Bono ntei bono ase mageto kangoru korwa isiko iga abwache abanyoe nyomba akanga Anga inki bono kiabo. oseriri bosa ng'a naye kwamotigire enyomba. Omosiko nagosiete bori. Ule hawezi niheshimu. At least rero, Eh. rero namanyire ekimaene wacha noe mani tiga noe mama amanye, Eh. boigo na momura omwaye amanye nki gekogera omoisiko oyo ang'angete plus plus ebinto agocha oko Oyio okora. tomotiga. Nonye momura oria anga nomosigari kwamorangereria aende Yaya, arie ching'ende ime. tiga badeal na mageto gose ekemaene nkomanyekana kere. Eh. Bono tiga mageto Ching'ende nere bono nachi chikorigwa moino aria esel moino. aki nagochi Banyarire. Momura oria inche are kong'ebereria ng'a mbatiganete na omoiseke oria. Batiganete aba bakonya gosurura iga iga amakori goeta goeta goeta. Nchomaete, oyo oyonde nanyora rogoro aria omoiseke oria omate aria roche, nere ontebia ng'a oso orore bagosoa gocha ama. Ntei bono otinye onye otabatiga obe buna riria kwarora igo ominyoke mpaka ekiombe oche kondangeria kanga inki genderete Ange nyomba. twacha tobasamore inche naye. Momura oria nkwamotiga bori? Naramoku Nkomosamba aya nete naramokunire, Eh. naramoaka, Ekwabanyara. naramoaka babanyure agachuisi kainge iga iga. Oroche abogoretie mpaka kera egento korwa maaaria mpaka ebinto bia amageto bono mageto Amagoso kagocha gocha sana. gocha goteba are ng'a inche ngocha nanywa, naende tindi konywa binto ebi tindimanyeti nonya nabikoroka. Ngocha aratebe ng'a na abanto okoreta nyomba kwaba. Lakini rende bono rende ntwacha omanyete na riria kwandangeria igo nane naeti mageto twacha nere igo oirera mama ma mama chinyeni gochia mwabo moino. Eh. Ochire rende rigereria ebinto moisiko mwabo Mani inche agokora. gwankonyire na oh kebose oyio namoakere stopa bono timonyora kakomia. Yaya bono naye egento ogokora, tigana aye tigana tigana pi, tigana omoisiko oyo Natiganire mbobe agotara, Ah mbobe. tigana. Batatoite. Ah, bansareirie enyomba tiga ntenene mpange mwane, Ande agete gocha- ataracha ma anyore bono- enyomba buna ere iga ninche anya Enyomba konyogera. engecho nkai bono ogochakera nsa ngapi ogokora. Bono naki rende ngokora, gose mwane lazima Bono nsibie riria ebinto. omo omonto agokonye. Yaya. Lakini nore ngorwaro nki okorigeria omonto. Hapana, tiga ntenene bwango bwango omanyete mageto nkorabuta arabu kong'omani, Eh. eke na egento gekoira less than maybe 30 minutes to 40 Lakini aye minutes. na hard working oro onye Ah, ninche, eki neteka ange ere. nase nyonka ingochakera by the Yaya, way. bono iga, chisegi chindoche chiabeire bobe, tiga ntenene naye nkore kore one two three, mbange enyomba ende osire omogaka one endagera tacha anyorete eyanya konyugera. Igo mbuya inche bono tiga ndaenda gochia, Sawa, lakini ah nabekire kidole pongezi kwabanyarira. kwaigure buya? Eh, tokwana naye bono. Omoyo bogogete. Haya. Ah, okay, Mbuya bye. mono, bye. Sawa, ai gaki, nyanchama gwankonyire.